Nomia Talk, Let's Just Watch. First runner up, BB Naija season 6, Shine Your Eye edition. How far na, how una dey? Omo, na those tasks o. If task no dey, e dey boring, man. Na those tasks. Thank you. So you know say I talk am. Well, things happen. Shey you understand? So sometimes I no dey plan things. Me dey carry, you know, gangster enter house. You know, you see bobo wey fine, like, when e make sense. Things happen, sha. You fall or you no fall, I still dey stand now. I like the guy. The guy like me. But me, I slow down. Okra. They know. Okra. Okra. I plan o, na the reason why I go that house. Shey you get? I dey sing, I dey rap, I dey write songs, I dey write scripts, I dey write book, I be poet, I dey make hair, I be stylist. See, e many, e choke. Na to just make everything, na to make money.